Salam ɛlikum. Nniɣ-akum d lmut n tura, aɛudu billah, la ilaha illa. A xuya, lxalat n tura, ma teqqim deg tlemmast n lmeyyet, ur d-irennu ana d-isken lmeyyet-nni. Ziɣen imeṭṭawen ulac, ad tɛelleq tibṣelt, ad tqeṣṣer tibṣelt à l'avance, ad tɛelleq tcekkart, ad tiri tga wis-is. Ad teqqim en face lmeyyet-nni, zeɛma ad ẓren ṣṣḥab uxxam-nni tettaru i aṭas. Kul dqiqa tɛelleq lebṣel-nni. Aywa, lebṣel-agi ma yejjim. Umbeɛd kan, ad tefti akka kan, ad teḥbes imeṭṭawen-nni kan, truḥ ad tuniz. A Taseɛdit, d acu yellan? Yelli-s n flantiya, Allah yɛṭi lebra. Xir, ncallah. Ama argaz-nni tuɣa, s uzgen cclaɣem, la sser. Amek a Taɛzizt? Gada kan teṭru. Umbeɛd ad s-tiniḍ, ad teṭṭef aqemmuc-im, aqemmuc-im, kemmi aqemmuc-im yewɛer, wallah tzemreḍ ad tcekkreḍ lmit, ayen, ayen, ayen. Ad ḥassiɣ udem-im. Lebṣel-nni tɛeggaw si zik, si zik. Xalat n tura, ḥabibi. Salam ɛlikum, aṣḥabi lɣerba. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aql-i waḥed zara, ḥla waḥed imdukkalna, Allah ibarek, les anciens, les vétérans. Lbelbel, lbelbel. Bgayet. Tura yeqqim d lbulbul. Waḥed ccix-nneɣ, ad t-iṭwel Rebbi leɛmer akka, lḥemdullah, ma d-yas ccix akka deg Fransa, ttbin-d dderya n Bgayet. Ah, ouais. Mlaq akka, ma d-yili d aḥbib deg Fransa, lɣerba akka, yani. Meɛna berka, la poésie, wacu lɛali? Ma Maǧid, wala ara k-d-iniɣ, 20 euros-nni ččiɣ, tazan, i kunṭuni, yeqqen d baɣaru.